Pini neli apor kenangsot aputhaksi thanpon ikpo. Monit akai along isi kenangsot lapen ador kesonei ke apor henlo. Ilitum ajat asai le klem sita apor thakvet lapen apor ateng pen klem pulote chunji. Monit hijan, donrap, jirpi jirpo angbong ador kedonei aman kachipi lake apor henlo. Arnivang keklem kedam asai ke-ong angbong along pen ghonta achitim le hem isi aphan apor chipi anta lata isi mesen lapen kechun angthek asonlo. Aphrangsi apor kopilo? Apor aputhak ilitum mathadamlote, jasemet ilitum rikan kachekok aghuri, arpong ketarlok aghuri mate phone alongsi apor kachelang. Sita ahokpet apor ke apirthe along pirthe apum kebonglongdir ason apor ta bonglongdir mate chartingchen asonsi kaiketa ilitum apor theklongji. Adap arni kevang pen arni kechi, pirthe abotor nangkachelar lapen ilitum aningkanvang ta rong aje ketalon puthot nangchiruithuji. Lake isi apor angtheklo. Sita pini arni an ilitum apor pensi kachibai asonlo. Ilitum kaiketa isi asai tangdet aphi kaprek kepatangji aphansi kekap lapuson. Apor aphan apor chipisi apor aphan ale pithek nangji. Lasi apor akenangsotnei alam abangke konat phli aphan ta apor kipi mate kepalong kepachingbar henlo. Ahok, non akai kimi ahut kachingthur kerap pen kapachetondunji aphan ilitum apor aphan man kipi charli nangji. Sita ephan kaike ekethan kong kai pen kelong apor aphan ta ilitum chematha nangji. Pangbar alam, thengpi arong bihek pen kethe kai kachelar heihui henlo. Apor henlo man. Pirthe along monit atum kachethan do, apor henlo tangka. Ilitum ko-an ma apor kachipi, lapu-ansi tangka lapen sok buru ta nangbatpo. Sita apor ke tangka ale amenu ansose. Tangka ke nangli padamjui sita puthot chelong un. Sita apor ke nangli masapsovet le pangbo sita laso ateng puthot chelong un-elo. Ajat ta apor ateng pen klem theklote mesenlo pusi hoklo. Lahenlo rat along monit asema mate a-otlo. Me the kecharli a-class along lapen doctor aphan kachetongdun anta apor ateng pen paledunlote lake nangli apor aphan man kachipi angtheklo. Sita komatne apor ilitum phangno pidet pulote latum mentune ta kachelong un-epin aporsi ili phalangno pilo. Lason thakthaksi ilitum adet longri ta kachingthur nangji pulote ilitum apor kepader aphan pen pachelai-i nangne. Lasi kai kachingthur unji aphan angthik pensi apor en nangji. Joike pen kepangcheng nangji lake. Isi aporsi adap vang ta kethurdap. Ephong chechak tanglote laso ateng pen sai kepachun lapen pini klem undet asai ke mentune ta penap an inghong nangne. Apor kachelangle. Pini arni an pirthe along science lapen technology chingthurpik lapen paphrangpiklo. Ko-an ma technology kepaphrang alongsi monit atum apor thibom mate jumbom asonsi theklong. Apor kerim kepangchimji aphan technology mesen dolo. Sita apor kepadamso lapuson ta dokoklo. Ilitum apor kerim along kacherepon ave pulote, ilitum arnivang ke-en a-smartphone along social media heihui kelang pen ajok penang an apor padam inghujuipo. Laso ajok ilitum apor aphan chepangkreve pen ardi chipi thekthedet titi. Ilitum apor durepik mate kedorplup apor ave pusi puji. Sita arnivang ilitum kachoklem along chelangdam pangchinglote ghonta ghonta ilitum phone kelang, social media along reels kangdoi pen kedo pakejoisi thang asai chunchepin pen apor panahoksi chetheklongji. Kaiketa ilitum akejoi dode lapen sai kepajun akacheprek abang ta ilitum pangbarsi charliponvek nangji. Kacheprek alam abangke ebang akejoi dode pu abangke apor kepadam tapsi mandet lapen dojoijepin pen sai kepachun abangke paphrang ponbomsi dambom angtheklo. Lasi apor aphan ale kipiji pulote distraction pen kachepahelo kecharli ta akenangsot anke ephrang kedo kachingkiji amonit mate keklem nangji arideng kopima kedo aphansi ardi pi nangji. Pangbar alam, kepathongkolo pen ghonta 4-5 apor sai keklem aphante ardi pisip pen ghonta 1 sai keklem abangsi jasemet ale longmuji. Ephrang aphan chematha pen chepaningding nangji. Ajat ta non amat nangji pu aporsi ilitum akai dambom pen non nangchelarbom pen dobomlo. Non amat cholong nangji, non amat message le nangji lapen non amat angthek long nangji pusi madu ta kematha. Sita kai along kenangsot nei ke lason an patong un-e. Lake un-e veklo. Pangbar alam, inut sai katiki amonit arnisivet angbong ke sok paman un-e. Hai bai si chili parisi e nangji, lana nangji, inghong nangji, ansi athe pathe si kerot kerim aphi ansi cholongji. Ilitum akai sitame lason thakthaklo. Akimi ason kecharli punon, osomar cholana punon, hem kekim punon mate kaprek beha asai keklem punon sita kai kemanji kachingthurji aphan ke ale padoji pulote nangli apor aphan apor chipivek nangji. Kachepaningding ke apor kephalangno kali. Kachepaningding ke thedung ason kechunji aphan kabor-i archaklo. Lasi kai along thirklong kachingthurji lapen kemanji aphan ningding pen apor chipi nangji. Bonta non amat tongso tonghap kapkra kapjet pen kali. Ketong sermung pen keklem ke ahut pen chokchedet ajok puthot kachepachok thuji aphan akele aporsi nangli panahok nangji. Apor kelong pen ning cheparong nangji. Padusi alamthe lake apor henlo ilitum along kedo pusi kaiketa ili ning chibi nangji. Nangli majok sitame bang ason thakthak nanglilong ta arnisi along ghonta 24 apor dolo. Lasi kemesen keklemji aphan apor kechoknei inghongri. Kechoknei lapen kemenei apor pulote non henlo. Mena along kedo apor angbongsi bang aphan le rapji sita akimi ason charliji, mena ninghang asai le pachunji sita mena apor chipi nangji. Apor aphan apor chipi lapen man pilote laso aporsi pejo pen iphan kai keme longpo. Lasi kadokave ta apor panahok taptera kedo-an apor sai keklem mena kachingthur aphansi apor en nangji. Kardom.